V'là le temps d'hiver et ses duretés. V'là que ceux qui tiennent la queue de la poêle viennent parler de pauvres à la télé. V'là le temps revenu où dans la presse, entre deux pubs façon putain, on va redécouvrir la détresse, les morts de froid, les crèves, la faim. V'là le temps où ceux de la politique vont se refaire une virginité. Et pour ça, le moyen le plus pratique, c'est de chialer sur la pauvreté. Ce qui va s'en évader des larmes, ce qui va en couler de la pitié. Plaindre les pauvres, c'est comme vendre ses charmes. C'est un vrai commerce, un métier. C'est qu'on n'est pas chien en France, on se préoccupe des malheureux et dit mais boum, la bienfaisance bat le tambour sur les ventres creux. Tenez, regardez, nous, les artistes, les braillards, les écrivassiers, se vautrer dans les sujets tristes, c'est une façon de gagner notre blé, parce que les pauvres, c'est une bonne cause et qu'elle plaît bien aux populos. Jouer de l'émotion en vers, en prose, disons, c'est un peu notre boulot. On est foutu, sincère peut-être, s'en fout. La question n'est pas là, c'est le spectacle qui règne en maître. C'est la société qui veut ça. Ces causes humanitaires, tout ce barnum de charité, sans tsunami, famine ou guerre, bien des gens seraient dans la purée. Pinçons nos lyres à crocodiles, entonnons l'éternel refrain, la misère. Faut pas se faire de bile, nous fera jamais manquer d'urbain, car même Jésus l'a promulgué, paraît qu'il y aura toujours de la dèche. Y a pas que l'hiver, quelque chose empêche que le monde un jour y soit plus gai. Je peux bien dégoiser sans contrainte, j'ai pas fini de monter le son, je suis l'homme moderne qui pousse sa plainte.